үгүрү сүгүрү болуктун күндүкөр ачылар бит. Биги ортобутугар норот мастырдыра диен ытык белли аты сүгер жөн баалар. Кыржык кинилер бу атере болбакка бүтүн норот кутун сүрүн сүгө сылжачылар дисаныбы мен кинилери Тамара онна Александр Игнатьевтер денде иккен букергенилер онна иккен саха өрсүлүкөтүн норотун мастара аты сүгө гатти. Сунтартын келем бу улхан бейлерин выставкаларын музыка онна фольклор түмелигер турордулар. Икки сүрагыя ите талба талаан керете диэн аттак выставка ди. Же олор букку тотуп пьесылы көрүсө анаммыт. Онан же бу выставка жер аяны биге же кайдах сагалаан кепсетен барабыты. Тенч тоосу сагахуан хетте лакка. Хунтарга сувенирне сых парите бу чараныңара. Онна бир гөлелі хиджен мыт ыл болуппыт. Ага. Мен же эгин билер бинанын оскола кенттенен үлелебитин. Оскола кенттенен үлелебитин. Тоочи улахан сувенирнер сыйга табат да. Улахан бүтүн хака херен сувенир бүтүн үтүн оңорор бүлага тийти. Оны кайда оскола кенттен огон ылбыттары? Анта мен биле кудурстен неге барык пна хара багар элетим ал кынан баран. Мен элбе оголак ыл отабын. Аз оголак оны хама улаканнарабын. Ол хин үлелек пна дете. Ол хин Хунтарга кирем мен бастан промкомбина күлелән испитим. Антым биле мені бол батақ бұны. Аңа хым сувенин да сәк күлелер етті ол біремеға. Оны мен біре наға ым сұйрар етім. Оны месті таққы бұтыр кені меген идді біті сувенин нәге. Оны күлелән кирем бара тұрды. Бастан ұшенеген аны бұттыра. Антын үнтуақ. Үлейіп болан керен бар бұты маған. Оларда білі тұтарғын, қабарғын оңырғын сөбілі атақтыры де. Олар тұсқолаға үнверін әйденен ұрғыға тұққа бейін жоғырын білдер көстер болла де. Онта Александр Ивановшен ол кемге иделәқ кейі кәлін үлелі жағын? Ату мен ақсыз қылас кенттен ұсқолығын үйраққа керен мен түйет үл үйірінен ұры білетер көділі تو آره بیل بکر بدهن بله ایدنی باحالیه که بلم که لیلی کلام ده. ولخص اسکلاس کنی تنج خیلی دخ اول بیان بخارندن دو بهتری که خیلی دخ. ولها گنا بله اکشن جنون بله ایان کردن بیرون دردتن ایان تایبر و جیمنی که فرویشتن ها کulturesن تولای ولهت مارتن نو مای باین ی تنگه از بلخ سکلاس جکوسکیگلور استایی. تو آخه گنا بله نوشتیلن لخانک بله که کپسه پولان بله ترگ لماغه هنگ دخیرن اونو من کرد دیروز گر خت داد اکشاتی هت نوشه بولرن و جه ول ایرای بولرد. پاول مکسی مکسیمیشتن مسیسکو درکت نمید ول بیگیتی مس اوها دن بله ایده باحالم مید. Таастақ бітті. Художественный училищаға. А, училищаға. Бұ училищаға дейін ұттан ол тайын қаята, да? Аға, тұғылаға. Тұғылаға. Кәнінеке ол білі педагогиямені бітіремін, үшітал кенім бағаламын, 15 жыл лицейге үшітал абды. Аға. Жа ол кем бітердіңден ұлыққа? Кім кеме ам бастан күрді? Беге ол өрі бітірен келем барымытты білі станоктарга турортан же күрәктәһә күрәктәһә бәйбәт биледер туқтынан үләлән алып бит. Ун ол биле чоран хәндәк быһылагын, хәндәк туқ булыктагын, ун биле уйылыр кергет тәрәкәттә ол бу бит туха биле мастерская биле дил булам җан ол көрәмәт харакытна таптан рәхмәтне һәбләһәм дит. Ул бул. Отол ұз жаннар қайдары ұлыққан әлбіқтыл ғыт ханаға деген суық болар еген. Ән бұла мағының ұрыған, ән бұла ойылығын. Наға шөйе бітті қайдағары. Бүлі туықпай романтика ғын көстерінің. Комсомурске біреге әдетті. Наға шөйдік бар әдер бай боламын, наға шөйділілі өпті. Сақас баға кейлер бұл ғаты? Хайын бақа қас кейлер де. Хайын оншы ұғығанына түйіндер өлелер етті. Ол ұшытаға херінден жолыған ұруғын болу ғады? Комсомырыс кәйі бай бәтері бөппет. Ол ақын комсомыл хекі бітәріттен бұта ойға. Комсомырыс кәйі бай барғыта ғоқы бай бәтері бөппет. Бұта ойға бұқан инструмент
Исай Брызгала, бо Александр, эми он гитара он нюретте. Никифор Афанасьевшене. Людмила Спиридоновна Рыгатта. Байбала. Жол курдук кайдары, каханда тулхадыя хуақ курдук турбут олох бутаттан улар янкирен бар бутади. Бо улхандойду ғыллар, арас, бо үлэхит тон эгон орон тахарач үлэхиттер болаққатти, бюджетиген болбаққа. Этинна жа олох бастакыннан ехе көңгүтнен көрістаққатти улар иылары. Ол бремяға, хамай ғыллы бремя термин, как раз оғынын олар кемдермете. Онын бо үксін Александр көрсібіта, оны кене ол бремяға ғылын инненағай, ол сувенина хиқай бітсейді хиджи бута, оны кене жеді білері. Біле ғыллы тоғылу болын нені біле қатшы хүтерігер малат предприятиден терьеммет бәймол, біле хүйрен көртен дейлатын колутының орын. Тоны нарарды термитпит, онтан ол... Одеттен олоқ, етін Никеленеген бір хереен тоқтырға. Туғарымдық бар еті. Онты бұт ол білі, дегенден үлелі еті біт. Онты бұт ол білі, ұқат жергейлі оқ болан, білі, терілтті біт, тоқтыр, тоққа кел біт, өхелі біт. Онтан ол білі, Сөмелі Сандаровичтақ, білі, ханға хүйрен кел біт, білі, бриллиантовай комплекс әддетігер. Оны біле, әдір біле әттірі, әті біле, ювелиддерің білім нәхенге дейінгі қадырдар құмыңыға бейті бәхімет, ол бейіні көрі туақтан, талаттан, ол хоғыруы кетілдір бі, Москваға, Москваға, село Красный әден барын, олған ювелидің заводтақ, ол туақынна үккелдіға Курске бейіні кетір. Оны барамын түйерінен де, бұл ювелиридетін бағылығы Ювелир монтировщик половин, огдзян мен жау білі туақ бар бұл темірге ғыған нақы жау ұйманавын. Олабыра теміттен қаддақ кехе штампы ұңырағына еңіне, инструмент ұңырағына, дейбі күті қатар еті, үмінаты еті, оны литературатын қомуған, үйереттен, мүнінен, оны кәлін ол білі зауап бұтығар күтуі түгін, оны бар түйер Вели олақ бейді үлейіп біз оқ болады. Барыханға бісерін кәл біз әдір жонларды бәй-бәй бәтер тұлақтаған. Хүвелі сейхәммет бұл күтуі дені ағылығы біт. Көмі күтарымыр? Көмі күтуі бір. Циклын білі полын үстіу, солару білі үлелерін күттік. Ол бұйға мұнна көрікі білі командировка әкелімен Золотой Якутии, Иван Иваничтен Тоқтыра, инженердіра керіммен де өбелетен тоқ материалы себе бәссағын дейін ұттың көрдіңін ұлан ұнтарға жәмен де күтуі бұтын де жөрдік ағылығы бұт. Ол ғана ол алтантан күтан ағылығы бұт, өнегінен ұлақан күріқті хейлерің бұл бұттыр, әме дәлің күтатта бұт, ұлақан мағынан бұт. Олытта жа күргерін ақты Бұл туақ бұтын, үлі бітін, қамнас бұтын, натағар бұтын. Политехнический лисейге үлелі келдім. Оны туғы үлелі әкпіні мағанан құрға ғытарға. Оны мағанан оңыттырар қағам оғы олиын. Оны ол бір емеға Антонина Степанова Христофорова бірге жаруан ойыла бұт күйім туғынан оңыр бұт еті. Оны көріммен керек сәймін, оны өреттеммен, ол ұскола бар тоз күрухоғын арайдым. Кені бола біле, аң бастаманның сақалы үлінке бігелі, бергігелі, ұтарғаны тоғынан оңырын. Бігі оны телевизорға көрдірімізде хақы хері бүтінгі оны тоғынан сүмек бары біттен. Бігі үттен күтті хұрияны ұйталар әті. Ол қайда қақастық қөбігінден күрдің. Олын әйге қағылан бұтты. Оны өріп бідім оғыларға, сувенирден әлемі. Онтан телевизорға бірді Японияға. Оқын байым әбірдіқті ақмағынан, әбірдіқтен таңы соңғыр бұттарын көр бүтім. Алмана әліңнес көрін ас бұдым. Онтан көрім бұрынмын, оны ағын қалбытым, онтан бірді тостыны мен таңы соңғыр өкқа өбе бітті демін таңы соңғырдым.
бем эскистем, бем тоқтам, түндіктан соңырдым. Ол хаққа күйімді жәнің үскіла өрінер. Онты бар тәңнетеңдебін де оңырдым, үрідзәк дәнігіннен. Онты мұны сахарға келін күтті бұтым. Онты бұнан, ол коллекция оңырымын. Қастан оңырдым әдей, төтті бесті таңа оңыр бұтым, сахарға келін күтті бұтым. Онны эти материалы тенек, тоғы тенек тұттағын түгі тарғанан әререте еді кемге? Улахан хуағаты, таңа сен кемді оңыр бұтеті, ол мен оңыр бұппын көрендер біле. Ол музейге тұрған өптәға, әрі тұрған өптәғы таңа сәветегенден, өгі бәға бұл бұттаран. Түрт культураға жәжің нәқтіп төнні, оны барытын бары тілінлері бол бұтығар бұл ихиттер біт, масы ихиттеріме біле бейлерін аналарынан болуқ тақтыр деңгеме үлі қамна сағалам бұтайды. Кетеген шағырларға біле Сергей Зверев юбилейіне ұйығар білімнен елілерге кемтен түбе жарханынан, үгеттанынан, әлгәйінінен, ұнтарынан білелер бар бұттары тек ұйықтар жеддері жөлігер түйері оған сиерін туымын, оның бұлары еген әте дайым Вадимын Кепаравиев, әте Вильям Федорович Яковлев, Ембалам, тұнда жа, мен онында біле елі тақ үлігет бұғытынан жа, онына біле туақпын ағала бұтын те, әргеға ғысты, әрге туымыңа, оны те, ихет, әрге тұртылар ихеттер, хумостар, чоранлар, тимиялар, жаңтын те, біле әтерге үлем, біле хүрінанна кәлбіт әте. Әге жиғатығар қайдары, қолы бұр, әте айар өләрден ұмсыл қанын ақты қолы бұр. Кеге жиетін отын барытын, оғаттуын еген барытын, омынан тұран, жарқтаннаған әрі хеті хиғайын күрдіг, оны бұй әккен оның жарқтақ болла қатына, жа қайдақ ортатын болан ғай жағады. Бәртіптен барыта таққан ерді. Таптыр әбілір, сатыр үлің болан. Шүгі үлілер тіргілді білі тақралыра бәйбәтін күтті хеттәйілін білі көстірі, материалы көстіріңіне кәбе ғас болыр әбіді. Үңір бұтыңы ұғытығар, қандары бәйті білі көстінер. Бұл жүрғайын бұлағына, туаға, ұғыта, ембарта. Бәйгі маңдық оңыр ұқтақ қыттебі күрдік. Білемі тәкелләні мен сағылының таққан келер бұғылақ. Онында еген ол оқ тос Тамара дектерігі әрділі тоғынан әте ұғам бұтың дей. Өр ұғам бұтың. Оның әте тоқ бұл біліңге ол оққа өптәғыңен, ол оқын оттаға да болуын, тоқта болуын егенше, оның әте арас анығылы суымқа бұлыр ғылы тоғаме істәнден бар бұтыңды? Онтан ол тоғанан жарықтан әйтем мін наға тоқтыр әтім, бағағына алаға әтім, ұр күлі тегекпін. Дол етерген мен әбім тек біте біт, оны боланан. Убай ағам бір аты ұр әйті бұт, үккем аллаға әйті, оны харыға. Оны көрем мін, мияқа бердем мін, көрден ұлам мін, үтіктебінде мен тек біт, әйе, тегем, тегел орар кейін көрбе тақ болам дей. Енегіна маңық тұтабын, оңық тұтабын, онтан әте ол ғырттақ бұнан бәрі елер тек біттерден, маңық әме телевидене көстер, бейі телевидене бұт, наға молодес, оңына бейге оңшы, оңтын тоғалар. Енегіна маңық олар білеммен, көстеммен, қаты ұрымына кенілер, бие келенілер мастер-класс ұттылар, оны ғырыттым. Құнтарға тиенлер? Құнтарға тиенлер. Оны бір күнін әк бұа, оны ұлақан туғыды білбәп бет, оны арылылар, оны хабыллан алар. Енегінен оны баран қалылар, оны мен әме ол туғы беріп біттерін түмінік, де бір келемін оңыра бұғын, оны хетей қатар бұн хетей білбәп бін, енегінен мін Біліцең Марфа Николаевна ден, Контогорова ден, кілінан жарықтанар мастерға тақ, масынабынан таққан бұдде, бір күн оннан аты бұд. Ұрымна ол қайар тұрдан батшыларға хас таққан бұд. Оны таққан өрініне бітте қайда қатарға, қатарын көрді бұд. Бәм қатан көрдім. Онтан дебітер келеміді ол қатан. Бұя қатан барамын жа,
тиген көрдім, онтан әме ол түгінері хата батым, әмегінен қалдым, онтан күхім бол бұтын кенде ол бәрелер бәр, инде аттан олам бәрелер кер барамын. Рақсы олға тұрғы күрді. Үйренем мен көрім мен істем мен келем мен деген керем бар бұтым. Не, мағата масуға әті, негінен ол тұтты ұтмала әбілігінде бар, ол ұстырыстыра, ұлтуақтыра, он тут он тебе дай барить бутон бейвер блин ламен тип андера мантанинья блин джон курютюр тахарих поту джемити балан тут он блингат он хала поту была она потрат трярити блингат он блиму туа хонг нанде тут тут хала а ты хигини блин а джо хиджар джон нордилади ого нам баран бар рахтак барагат пылахти тох бар ус бары көрүнгөр тох айымнылардах болан тагыстыгыт ага эм болоттон тостан аны ийиске көспүк күнди ийиске туркуттан сенин тутан көрөретиң да бетерисе эмнек тох эме анам менен үйрөтүп ийистенеримден элбе оголак улакана боламмын тохтор мана аныгы билигиңе кетер таңаайын нети бурдаттан деген ламмын балтылар бирен тигет тиретим хакалыны ден уакпа өй бир да хакалы тигерге муньяктабыттар устар муньяннар оно муньяктаннар мана атиме антигекка устар бар кытты хам түмсен мит нехилегенен түмсенден мана ыңыры курдук муньягыңыз буттара оно Александр хевлен онтар истенеңнерин кытары кытты хан нехилек туа атина аңыр буттар толор хима ага эти наха шугай камсахым бол бута биле аты аңабдас көлө онна бу ас таңас кыммакка бу кенини хемир битин хакаларым нарыгынды биттенже онна эти документарны кийнемигинен ыңыран ұлттар бұттар етен маңдар қыпқа бар. Бір ғылынан ғылды дәкөй бәтін оны түмсе болынлар ол аттар неме бүтәді дейлер, оны ғыққа көрдөрді дейлер. Енді қастағаны нәйлек күтті бұты. Александр иеті маңды кыналар әті ұрыт мен жоным, маңды кыналар әті ден өйден, оны көн туақтан әтен оны оңыр бұтты. Наха әлбәк әмәксен еңен оғаннер тухалақ жан бол бұттар әтеде ұрыққыларын ханан оғық кәндеттен тұрандар. Онында мен өте кейін ұстағы жанмын күләд хана бұты, мерәді хана бұты мағаңе жан бар кәрсендер. Наха шу екемдер әті. Онтан туақ әті кім нетін кем оңыр бұтай? Онтан әтін әмі еккенге түләді кейрер. Кім түләді тутағын Александр, онтан кімнетін бәтін мен ба. Оны те Тойбақой музейіктен көрбі, музейіктен көрбіп бі. Сүрді ақ кімнелар балылар дей, ақыр балылар искусство бит. Оны ол музейген уласы баттар, дәлбі қартысқаға түйерен, дәлінекіннен аразмерді анылам баран, дебір ағыламын, маны туақ макрамы кенге ләқпін, нұша кені. Оны тұбын көрін олырамын де. Ихин кылгынам мы эрдим. Улата, ихин кылайте туғынан ол макраме курдук туғы неманнан туғынан? Неманнан эрюллері хай, эти туғы харылта. Харылтан. Ихе үйе боланын туғы болар, кыл болар. Кыл. Кейді аны хүрдан бүтчі көлігі. Үшедік тағайыр болады. Қанна-қанна бұстапқаға үйде харыттығыд? Аппыт емеғанын. Ата аппетимағанын хин аразды дүлір көрітті бүт, Францияннан, Испанияннан, туаққа, Казахстанға, онтан бұл Алтай кеме лұхан туақ бірағыны тірі бірағы деп бүт, Илойынға ден. Онна бүтәйген бүкеннеке туақ пандемиянына Турсия бірағы деп бүт. Оны ол тиер бүтігер Казахстанға деп бүтін, бұл әс түгінен тойлы телевиденінен тойлы түгінен рекорендер деп әлдір ұлақ анам менен біз бұғынан тақындарыңыз біттір. Бұл әйекелінің өйәт күтінің қатына қатындар. Оның ол кімдерге бұл емінің мастадыр, оның бұл үрмесленіктерден аттан фестивал терелдір. Оның бір мастадыр ұлырынлары ұханан көрдіріллер, қайылылар, барта білі ұз үділі әқшіндір, мүністалдыр. Оның үккені дейліні құпты,
бу бирде лектор битин кит салтыган, бебе битин кит үйрөнүнсөн, көрсөн, үйрөн көтөн, атабы Стамбул курак этер. Тугун ордук һәр гиллере битиҗе, бехи хакалы оңгоктар бутын. Ото бу атимега диен клубра бу Казахстанга даганы, Алтайга даганы уханны қал батақты бұл туақ бұйытынан. Умнолар бұйыты ебетін, егінден кендерін аға көріқтірін бағаралдар бұл түйірк ұмықтар етімдерін лары бейіттен, онына то бәйлерін кендерін кітті қол бұтытан. Ол ең кібейген кітті ағыра білманның чубастық туақ атақалылар. Еті қылы нанығын туақ үлелер кендерге қайдақтары? Кинегина барда тири, ол Алтайга барайдер бутыгар, бие бар бутыгар, бие бабша, бие бабша витерен кэспи пити витер, ати аттуан киргелин, ага. Оно Америка, ол американистан үрем миттер, бараннар специально. Америка олора кейтте. Ол хин кинергенер барда ковбойской барда тириете. Европейская музыка. Вот эти музей дарган кадерманык масс болар деген битте ат кергелере. Оны те киндер геннер биле те монголлар, те туах алтайдар, казахтар ген истеп оголарын ген. Олар геннер биле уханны биле химиеген атабаттар, ол үлдөр ойын төстүлө даны биле көрсөтүйөр. Негенден биле хылбыр туах оголс киндер геннер. Бие көрдүк нагылычы биле аяннаа деген киндерге улханнык тенимет ак болгон. Атан эти тога хака каянда эти курдук нага тохтан умсугуян туран кергеп бити. Атын онна жактарын дек. Энда нагыр. Жол дикти те бар. Бу улы бира үгүрүү бүтөчө болду. Бу тоха ат тугар. Аңгарайы біттен. Онын де әлбәқ ғыраларын ұран тұрандар, кергетендер. Тоғына барыта білі кәмеддің тұлақтар, арзмердір. Қаддақ тұтып бұтың ең, барыта орынан мұр түйәқтақ, аны тұран ұғын айын тұлы ұйақтақ, ұғылы ұйақтақ, дейін барыта ұғаттамыз, жөрттамыз ба. Мындыр. Мындыр, тоқылдақ. Пенелерттен атыны көйен айбақ күнді. Оғақ кәме барта орынан мұрыздар. Кейі қараға көбілі көрір оған. Онда те олың қоғанен бұқатыр атыға атамия тенекде күчімнақ, туақта, чаппарақтақ, ол білі оқсу хабарарығар күтті кергенерді бітірді көйеға болу өнді. Бірмандар кене етер бар етінде көйеқ құр, оны алғыс күрдік дейін, чаппарағын. Ол ең бүтін білтегер темеліден ұңыралыр дейін, еркеген. Көйеқ білі жіңнақ көйеқ болу білі күргісен кемегер. Эти комнеты кто-то торгал их, он были авторы меня таки батендиен, он торгался на тех сторонах, тебе это были тургети баллади, им бир бы комнеты ходим билер бы, им бир кил баллади, когда мы бастане говорим, ты он торгался бы комнеты, барка, я не кто куда его там нил, то вот были меня таки батнада, ты были торгался на тех сторонах, а ты не раз это тургета, а мы, я не знаю, не Егер керен бардаққа барта ғолта лақты, мені кергеп бітті, мені яваттар күлдік. Жаңынғы аппытын хемәте бітті олару, ол ұрттақ бітті, доғы ең ағыр, асыстың ұрттақ бітті, тай бітті, Игнатьев Владимир Никипорович бар еті, кені аққытын хемәте кет, аны бәғат хемен еққытын нады. Оның тамары бәғат ертаңыз, хақалы таңыз текте еққытын нады деді. Олың оңы дұлтық күйді өліп кетеді. Олың оңы дұлтық өліп болады. Бүйек Антонина Степановна, оның Любов Мелентьевна бірге ателия аспыттары. Оның ағымбараннар, үнкіргіттар мегін күчиялылар. Бүйек хақалы таңыз текте еқпітін бағыра өттеді. Қақалынан жарықтан әқпітін бағыры таңғанын. Ол ең Светлана Ивановнан әйті Петрованы күтірі бестсен, олар күтірі үләләнірі біт кейірбеге қадетілер. Білі хақам таңғанын ғаны түстім, оны тек кейіребінде етім. Онтан Светлана Ивановна үғе қатей бітін кеніне бар мұғынны бұд.
он тимсю болакка дем болла, он тимсю битигер хунтар хелени хиттен ребол бакка улус тилартан, хилектертен, ещё истинен кыргыттар мустаннар тимсю тарини бит. Сунтар сүтмеден аттаты бут. Светлана Ивановна хақылы хон кимді тіктелек, он тарық қанады деді. Үғыққа бары он күтіла хон тігінні бит. Жа онтан баранисті. Баранисті. Аны қайда қалада тіктен соғай дем болын. Онтан қалада тігінні бит. Онтан оны лақсон тігінні бит. Онтан таңалай хон тігінні бит. Светлана Ивановна юбилейгер келем бит. Ол кәнттен бұл үгес? Уран иістен түмсүйлі ағаты. Оны беге беге хунтардыр, хетімдер. Бастық оқытыла қомытынан бары, көтші бары келем бит. Де тоқтаты бұд. Мана бұстапқалаты бұд. Ол бұстапқа бұд нұран барам бұд. Кеге отыр бұтағана Светлана Ивановнетті асырды. Улса хама таққық бұттеті. Маныңы туақ бол батақ, демонстрацияң туақта күрдік бол батақ, күйлі дейгіздер күрдік, мағағың ең керен таққық бұт, еңдеті ақылы таңыстырдың бар. Мағағың ең ғырыпты бұт, бұл күйі бағытта, масыны барсын маныңы күйін жылып да, нағам шей еті. Бұл нағады әргейлері бейт, ағаны әлжанлар, о, нағ Білеген еті үгеске көбілуйден? Александр тоқтыр. Тегер таңастар бар, темір кергелерім бардың кенің орыр. Маннық-маннық нады дейтін даңы кенің орын берер. Онын болан біле, онтан-мантан көрдіңін хата баппын. Әйені бар түрдігер бар. Бар түрдігер бар, шөп бады. Көрін олырымыны. Олырымы тоңысты болады. Онтан хеппі таңастақар. Денегінамын мен бәйбім бардың таңының бар, оның бар бар болған. Светлана Ивановна айтты, мен хақалы әркей оның Александр кәті яқын бағырымын де. Оның кені, аяқ аңқаты үшігей деді, детек деді. Оның ұнтуақ. Ән бұ харығыға, бәйін үлігінен бұсавайдаңын, кергетенген хонна тіктеті, кемді онны тігеліктеті, бары масынанан бұсы байдылар, онда ол илінен тік бі туақ деті, тігілі біт. Онна қатысқа бі оны ғытты, маннық-маннықтен. Онтан ол, ровна ол, әне дебітігер, харыбын қанттан бұлауын еңден проблема қоқ. Ровна Александр Қытайға білі мұсың оғығар бар әйтжен. Тоға біті бұтта бұла, харыбы бәғат нағал бұтеті. Әлбәк бая нағал бұтеті. Оның ашуыда тұғыланара деп әтем. Онтан ұран әстам дейді. Ана ғап көрдәхіне болла. Бір ғылтты бұсавай датым ол бұсавайпын. Онтан әте бұғытын, тағатын бір-бір күрдіған ұрдыңды қолы бұр ол кені ұппыт қартысқаларынан, ол бұлырғы қағылырттан ең көстіңіз тоқтарды. Әбетер бәйен бұл істәнен бұғытынан, бұл кем Александр тоғығарыған өпті қынанған тұғары оларыттың ең? Әнті оларытта бұн. Әрке яқа сағыл үшей болы демен сағыл тоқтадым. Сағыл Жараға қайырын өрдігер оның барды кейі бұнда. Алтын сағын болғанынша, жонген құрдық бардың бергі маппын, ғомын болғаны ішті ескеді, ітігі хайында кетер, оны күгінді кетер демін. Ол сағыл іспен болғанын тұспағын ұстылар күнді маға. Майтыры күн бұратым теңнер, бірге тұрап бұратым, теңнер ол күтіргінен бәтеті мен ғақасын еті майтыр көңірін берді. Кәтін көрір көргенде қайдаға біті етіндік сон? Кеге білетір көрілі күнай кәтіп кәт ғана болады. Қандары кеге кәтірігер туақ оқыс. Кәті өрімі тақ болады.
Он турут кетеллер был, да, энгагинге, кунай кетерсон рабуллади. Усё же хахтолюхтерин нигер, бутюню киста было. Он пилади, он нупли, бача кисону иллубут хангия иллубут игинде, отчоттар баллары битти. Он нупли, илтан холобр бести хангиялар боллахтаринан да хаспиди ки кисон нах буллади толана, ити тох. Нахада жадап бутевит сахана диян кейін то өйдір. Өсі атының жөйет айетлер бұлады. Онлық бұлады. Үлгенде кенеке хуаға бәрдеттен ете арас түйіне ете қайылдары бұлады білейін ғана таққа. Өсі кәлі түйілері бұбырыңын дембеға білбәп құтша оқ бұлады. Норуат мастардарығар нәйіл бақтар әйіндерген болалар. Бәйіғат Мен көрейбір бұл мастерға болғам туыра, бұл бейге тоқ тұғар, республика бұтығар, әс олық тағытшы дияны бін, әте атын республикалары кәрген көрдіға бейге ұрдық болғам туыралар. Негенен бұл бейге мастердар айды бұтығар әлбәқті үй күйіс бар деймін. Бо ахсусилен бием чахне предприниматель бол бидем, чије бавиле овде лијдем мен агасилен ратиер или бите нуреен, дере бо бевер мастерско ја ондак менатен лијдем мен ол хилтан твактан уреанга бидем. Кемекел бекуду. Оннол бо нејлектерге республикатен бо твакото нејлекитен. Оңыз тұрғы дейін үпқатшы көрілдерді. Ол көрілдерге, ол бейгі әпті бәйіндерім мет, ұйықтыр жеддерге үлі қамнаспағаты көсті өргі өтір әкемеге мен ұрғын ұрайын бір біт. Мінегінен ол ұйықтыр жеддерге әлбәқті үлі әлетім еті, нәйлектерінен ұнтарылы өгір бәтігер. Білген, сұнтар бұд парката әме тұпса кер-кер тұрар, онына алттан серге не ән ұғанда хардыңды? Онында мұсыңа ұғын ұлан қалар, де? Мұсыңа ұғын ұлан қалар. Мұсыңа әме кереммен үрбетші ғыл ұлық, бейді ғыл үрі бәкі бін күс бұтым. Ол күректерінен, дуақтарынан, байқалынан, харбиңа кеті бар әжі бөт күректерін. Бұтайын қабарыскеге құрақты әмірін мүнте тоқта бұтым. Әме біремесек, біремесек әлдеген. Қарақ бар, түгеметті бұстапқалар кеген жанға әрге көрдіп көребін, оның өнші үрақ бір келдердіңі, оның орам барам мүн, оны ол күрдіқ бұл жол майғыннатан оң орам барам мүн, бейді өз күйе бұн. Құл Бұны бүтінгі едірей ба ойу лақ ғайыны. Бұлырғы. Бұлырғы оң ғығы. Толқы білі лақтан кәс біттірді. Оны музей кіргіттарыттан мұндық. Баппызғы құрыям мұн оларсан де бір ағалам мұн. Деман тұтан оларам мұн бұл тек бітім. Оны ғымна мұнны кәме әлбәқ ба бүтінгі ойу лақ маллағы әт бар. Оны тегер бұлан нақпын бұйыл ғайына. Дәті білген, үші бай деген маллаға хекке маңық ғынныққа хекілілі ғайын ғынан ұңырыр өвіккен деметті. Әті бәй әңеме тұққын тұққын келдерің әрі болнағын де? Аңында. Ото, ембер әбәған бәй әң тұққын. Маңық ұңыр олар дұққының бәді таққан келер. Бі үкі олақ бұд, олақ қыстақ бұд, олақаттар ғылар. Ол бұдты программез, өріқтәғы имені бітер біті. Кені ұшын ескәдірге үйлелер. Бейді студенті ғыджан әміске кәлін бейілік құтты оқымын бағарабын де біті. Ағаттыдар кәлін үрін көміне. Оны бағаты әме мастерс көйгір тағарын әме. Чүй бәдік бәді бартын өтеді оңырын әме оңысты бұта. Олардың оңық қан бағыры төнден келген сөпті құрды көрді. Аға хеттіғанын әме төнме бұлады. Оның қыс бұлланын әме маңна көрік қолыры. Әме дизайнері бітер біті өйраған өтелішіні. Оның туризмі бітер біті туыққа, университетке.
Онын билеген эти жаңа итерлиттага дизайнер дегендер. Аа, жол меги солго тискетин бир онда бар кыйрыттар бит. Аа. Кыг милите шүгэ колун мен эти атым химегар тоокпун бисерпин коронкавын диктер битим кинтигем көмөлөс бите. Бир демет улханды кеген хаңарсан кыртык кыгырсары кенген түгеннер бар баалары болу дигелге. Бар быыл болмагадам. Аны кайда карап жоңутуйча. Кайдыр мен көрдө холу каханданы кыгырсы окурду көрүнө. Үлөбүтүн бев төбүлүр үлөбүтүн үлөлө так битне ки ос келди. Болом бисер тик тактын ончу ос келби. Анта үлө мен көбүлүр үлөгөн оңролор токунан ки ос кел. Александр Иван. Туага хөбүлүр идетин бэте жаргарар боллагана ки улаханны туактаа батыбыт. Билген мен мас бар костөннү кийденти онтуур жүгө ханыр мен тоде така ите инструменттин хутунан бу туттар инструмент бие калык тибетин биде уркаттан билер боламын де андара кыралан уңран хагалабытын бастан стамескалары инри онтон ол уңрыдан билдон кейбета тугунан билбетнен уже били дөнөрүн интернет итэлдер болду итенады бунады ден мучоранын хутур иет тибет уютун тегерге кыр инструментне тибеттер жоннук билген уже он товар чарам уже төннөнөрөм кыралла бу бу лобра уют тегер кыр инструменттер бу Бәйеңесе оңырығы? Бәйем оңырығы. Тимирен қатаран, ұқта, бұқалан, оның ісі бұл ұламын хақалды аттан асты, ұран ұсты. Өте, үшін чон атылыр болан, кет? Жон әйі тұқтан? Бәлі хақа астылыр, хақа аңындар оңырығы. Сөп-сөп тұғыр. Оны бұл стамеска ден ұтты білі, Африкаме стамеска болады. Оның бұл Хакагаме стамеска бар болын деп мен уран устен аттамын. Уран уст туттар себесе биргеле. Себесе биргеле. Ие тоңорум хам як кырга. Уна харына делдире бит. Бул же хакабетин туула. Туттар терилде. Жебе бетти курду бебе битиген өйөн туухти бетин аян оңостон инди биттекке баран ебип булади. Анан бу бери түмүгерде жоң хергега туух этер саналак кытый. Ананы түрбекке ки хөбүлүр жаргынын жаргырык тахтиян деп мен. Очоуна бета хиеттен билүүлө хуаттен бир кустан урбакка туух атанарынан иннин деки баран истеканы бета таксыныр. Онто арайолук туухта жогорум хуактир жондор баалар дити. Олор тугуналар иде. Ото жогур ден биле туух батак болади. Келип батак ки бета дарыгыран ки үйрөнөр. Ки хаты хатабыттан төрөбө болади. Ки жонтон үйрөнөр онун бийликсин. Олин биге атастар бул доктор бар төксүлөрө хаста сүндөргө талты эре пикенге токулдан. Жемен бүгүн үйлөрүн тухары олох токтобокко үйрөнө хаджар жоннор кытта көрүстүм дегени билгенде аны үйрөнөр бит элбахтен өсө оңорор бут элбахтен тух бар сорук инилерге оло ырылычы көстөн турар бейлерин олохтору бей олохторун бейлери оңостор кергетер оннан онтон жолу булар Бүкүрдүк ыалларытын бихисахабыт сирин үрдүнөн элбахтар болуктах кенилер колобурдарынан батыханыттан ычаппыт эмемандыкка тардыхан бардын кырдыктанын уруппут мастардары биги олукпутун кергете тупсара куппутун үргбүтүн бөгөргөтө туруктуннар ыгыактарбыт болуннар алгыстарбыт этилиннер анан күндүк доготтор келер бириге кырсык кадери